Selamu aleyküm. Şima senînî, şima başî, gelê Zazaya, ez şima rê wita estanikan vana. Qet veng şima ra nîno, şima yew avono nêbenî, ana way şima nîya. Ez gêrena merselanê Zazayan, Zazazîstan, ayk melatê jîn di bîyo. Ez gêna ana şima rê vana, şima yew zî avono nêbenî. Ez ewta yew estanik vana. Yanî estanik, ma tira vanê mersela, gilana welatê Zazaya, herrak Zazay ser o bî. Niha ja zî vanî gerek kê raşt bî, kê îhanetçî nêbî, kê vanî zemanê verê de yew mêrdimo zaf feqîr beno, çî jê çin o, yalaniz yew herê jê yo, herê jê zî extîyar o. Şono ko ra îziman gêno ano şaristanî man de roşeno. Non gedanê xo rê gêno beno keye. Sewbîna îş nêkeno, çimkî yextîyar o, yew ê nêbeno îş. Ey şono her serê sibay wardeno şono. Rocê yeno, rayîr de yeno vano willa herê mi yextîyar o, mi îzin vêşî bide wenaya. Ez ewta barê jê rona, wa tikê îsraet biko, ez ko gilana şêra. Ey her wexto barê jê rano, o în yew seyad roşenî, o yew gin yew qurîş ana yewaş yewaş erd keneno. Erd keneno, keneno, keneno. Hewnîno ez ew qulpê yew niqir binê çî ra vecîya. Qulpê ja vecêno, gilana keneno, gilana keneno, hewnîn lo lo, eger wa yew sênî fekê ja da, eg yew lay gêno derg keno, eke nemro çîyo. Hewnîno ke hingimêno, ma qara qonan vanî ya, tam hingimêno has o. Ey yew gîşt weno, loy lo, za weş o. Hema wardeno herê xo, barê jê wenano, barê xo ano keye de ronano, di hebî sitlanê xo gêno û gilana vera xo dano wêra. Şono di hebî sitlanê xo hingimên dekeno, ano manê şaristanî de roşeno. Ey roşeno, hingimêno rind o, ay mêrdimo aqilî, ay mêrdimo zengîn, heme tira fehm kenî, ay vano ber, ay vano ber. Yewna ser o kîlo jê vay kenî. Ey eno her serê sibay şono ano, roj dişmîş beno, vano la, vano eno cîranê mi zî feqîr o. Vano ez ê ra zî vaja wa o zî bêro xo rê bero. Da vano niqra pirra, vano key qedêna. Ey cîranê xo ra vano cîran, vano ha, vano wellahî mi tay hingimên dîyo, ma şêrî pîya xo rê big ber, ez ana roşena mi xo rê heme çî giro, ti zî bigî. Cîran vano tamam cîran, pêrey de şonî her serê sibay sitlanê xo dekenî anê roşenî, yew, di, hîrê, çer, panc, şeş, hewt, her roj şonî. Ey şonê, hingimê qedêno, hingimê qedêno, ey eno zî niha jê yo. Ay perê jê zaf î, weno karêk nêkeno, eyro siba, eyro siba, aşmê, di aşmê, şeş aşmê, serê qedênî, perê jê qedênî. Çimkî nêxeftêno. Vanî ya, eger vanî ti verê jê nêgî, dengiz bo zî qedêno. Gerek wexto çî to bi, ti gerek îdare bikî. Ey enê qedêno dişmîş beno, vano wila xo şiya yew her bigîya, ez newe ra şêra ko ra çî bigîya bera biroşa. Ey yew her şono bazar de perê jê zî çin o, hero rind bigî, yew hero pîr gilan gêno û gêno şono ko ra, goreba barê herê xo wenano, her ro ano roşeno, gedanê xo rê no gêno beno. Ey rojê şono ko hewnêno ki yew dara xişn wêra da eke wişk bîya. Ma tira vanê qonc. Binê ja keneno, keneno, keneno û hewnêno ki bin de yew bê mane yew qulf vecîyay. A qulf keneno pey de şono, qulf terh vecîyay. Terh ro şono, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Loy lo, şono pey de yewna dinya roşn esta, eger roşn o, henêk roşn o, ti vana qey aşma 14 roja ya. Bede bede şono bavo, eger wêra qiralixê maran û marî tede pirî, şayê maran ma vanê, eger şayê maran zî wêra wo. Mesela, ena mersela ma şahê maran o. Şono zere mand gêreno la bavo, eger yew maro sipî wêra yew taxtî ser o vindetew, enî marê bînê şonî dormare di gêreno yenî, eger yew kerra zî heway kerra distar ya, yanî o eger naye mase ser o ronişt, wêra ronaya. Kam der marok veyşan beno, şono a lêşêno weno, mirdî beno. Eno wêra vindeno rocê, di rocê, hîrê rocê, rayîr şaş keno, nişo bêro teber. Çarneno, nêçarno, nişo bêro teber. Ey wêra bermeno, eno şahê marayî veyneno, veyndano vano hela bê ewta, şono vano ey însan. Vano şima şito kal werdo, şima bêbextî vano. Vano to ay hengimênê mi, yew niqra hengimênê mi wêra, vano to pêro werd, girot berd. Vano qey ti Ellay ra nêtersaynê? Vano qismetê ma bi. Eno vano hengimênê to bi? Vano e. Eno bermeno vano ya şah, vano ez wazena ki xwu rê şêra dinya, dinya di gedê mi nî, cenîya mi na, mêrdimê mi wêra yê, vano ez wazena xwu rê şêra. Eno vano bo mi ra bo, vano ay mêrdimo ganî bo bêro ewta hêdî nişno tepa şêro. Ez senî nişna tepa şêra? Vano willa ti nişna tepa şêra. Heta emrê to esto ewta. Çimkî vano ma to vera dî, ti şonî şikayetîya ma kenî, însanî şito kal werdo, yenî ma kişenî. Eno çarneno, nêçarneno, rocê vano ez veyşan bena, ez teyşan. Vano ti veyşan bî, ti zî bîyena kerra bilês, ti mirdî benî. Ti teyşan bî, bîyena kerra bilês, ti mirdî benî. Ay rocê, di rocê, aşmê, di aşmê, hîrê aşmê wêra beno, eciz beno, şono rîca keno şahê marana. La vano mi verad, ez xwu rê şêra, gedê mi wirdî, cenîya mi esta, ya eno gure nêbeno. Ey şahê mara vano temam ma to vera dî, vano ti şonî ma şikayet kenî, şima şito kal werdo, kê şima paşta xwu niştî bide vestî. Eno sond weno vano eslan serê ti çi vanê sond wena, ez to şikayet nêkena. Ti mi şikayet nêkenî e. Ey wêra şahê mara veyndê yewna marê pîlî dano vano enî ra ver, vano ber kura di rayîr vecîno dinya, ber wa xwu rê şêro. Eno neyse xwu dim fîneno ano neyse vera dano yeno eger teber keno yeno, eno yeno ke gedê jê, cenîya jê, mêrdimê jê pêro bermenî, vanî eno kura şîyo, eno se bîyo, ey eno wexto ke şono kêfê jîn yenî gênî het pêt roşenî no wenî. Ey ay wêra zî, ay şaristan zî, ay sûk zî yew qiralê jê esto. Ay qiral zî yew nêweşêya bêdarûyî dekona jê. Hinêk nêweş û niha rêşa jê xişn bîya, perîşan bi. Gêreno doktora, hakîman, serbazan, menûyan pêrina gêreno, darû nêvîneno. Îlacê jê çin o. Ey eno rojê vanî van yew sêrbaz zaf dûr o, ay qiralo nêweş yew mêrdimî erşaweno vano şo ê ra vaj wa bêro. Sêrbaz yeno, selamu aleykum, aleykum selam. Qiral vano bowro mi ra boyta. Andi yew sêrbazo zorê vano qey ti nişînî tikî darû veynî. Eno vano dişmîş beno, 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 vano ez şîna veyna. Çiyo? Vano darûyê to goştê şayê maran o. Goştê şayê maran e, ez bora ez weş bena e. Ey eno şayê maran kura de wo? Vano nihana vaci, dawulciyana vaci, wa bigêrî, bidî dawulo, vacî kamê şayê merdan dîyo, andes peran dana to. Ê eno veynda ma vanî îlan, ma vanî dawul, xeberan eyk vila kenî. Danî dawulo vanî dom, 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 dom. Vanî emrê qiralî yo, kamî şayê merdan dîyo se, wa vajo, qiral 100 heb altun dano bide. Rocê, di rocê gêrenî şaristanan, sûkan, dewan, mehlan, kuçan, pêrina gêrenî yew nêvano ma dîyo. Ey eno gilana weşano ser, vano tira vacê wa bêro, ma nêdî. Eno yeno vano qiral to veynda mi da, vano e, vano ma gêray ma çew nêdî. Eno şayê maran kura do? Eno vano bo mi ra bo, ez yewna çî to ra vana, vano ti ay çî bikî se ti şayê maran veynenî. Ez veynena e. Ey tamam. Vano yew hemam viraz wa hemam zaf germ bo. Vano awka ja germ ke, vano dawulcanê xwu ra vace, wa xeber vila bikî, wa her kes bêro wêra di xwu belaş bişo. Vano wa xwu bişo, yalan vano wa dîqet bikî. Her kesanî vano yew kîmlik bide, yew cuzdan bide. Ay mêrdimo ke ame xwu şit tede binusê. Aşma jê, rocê jê, serra jê binusê. Vano ay mêrdimêk şayê maran dîyo, vano postê jê rê pêro, vano sênê jê ra purt nêmaneno, vano givdê jê beno hewayê eyarê bizêkan. Ana wa û e. Eno emir keno, yew hemama xişn virazeno, awk tede germ keno, van emir kenî, vanê gerek her kes bêro wêra xo bişo. Yew kîmlik zî dano jîn, hemîna cuzdan. Kamo ki yeno memurê jê gênê nusenî veraday. Şono rocê, di rocê, hîrê rocê, çe aşmêk, eno hewnêno ay mêrdim nêdî. Yew mêrdimo ki sênê jê heway eyarê bizan bo, bizêkan bo. Eno wersneno ay sêrbasî vano ma yew nêdî, vano to yew nêdî, ey vano pêro hamey, vano wellahî ez nêzana, vano de pêro hamey, vano van qey hamey. Vano veynda memuranê xo de bi wa keye û keye, mehla mehle kuçe de bigêrî, tim şaristanî. Hela mêrdimana bonî wa cuzdanê xo jî nawnî, hela hamey pêro namey. Emir keno, memurê jê pêro gêrenî ha ûta ha wêra, şonî keyayê feqîrî zî. Cuzdanê jê ra hewnînî, vano tu şî hemam? Vano ez şîya. Kanî? Vano ewta herhangî yew rojê to, aşma to, tarîhê to çin o? Vano ez şîya. Ê xo ver şananî qiralî ra, vano yew ewta nêşîyo. Nêşîyo ya. Anî senî ki o xo enî şono hemam biko, guvdê jê ra hewnênî. Eger pêro rût bîyo, heway eyarê bizêkî rûtî bîyo. Vanî tamam. Veynda nihay danî, veynda sêrbaz danî, vanî bênî, vanî ma dî, şima dî e. Vanî ma sekî, vanî enî ra persê. Wexto ki nê va ê dekê hefs, dekê zendîyan, veyşan verdê. Enî tira vano, eno vano, esla mi çîyo anawa nêdo. Vano ez qal şima va, ez Şahê Mar, Şahê Mar da nêzana çîyo kî. Dekenî hefs veyşan maneno, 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 veyşanê ver xerqêno, nêvano. La vano anîko mireno, veyşanê ver gilan me, vano vecê teber. Vecenî teber, vanî dekê yew ode her ro derzînan bidê guvdê jê ro, goçînan reyde wa guvdê jê pêro qul bo. Enî danî piro bar, bara jê ya, goçînan danî piro, derzînan danî piro, guvdê jê pêro rêş be, eno vano heyran, vano mi nêdîyo. Şima mi kişenî bikişê, mi esla Şahê Maran nêdîyo. Ê eno nêweş kono, enî gina veynda sêrbaz danî. Vanê hal hewal eno, vano mi nêdîyo. Vano enî bigê dîyo. Vano ki ê nêdînê, vano guvdê jê anawa nêbînê. Vano bigê niha bikê. Bigê yew ca de bestê, dindananê jê û neguyanê jê bancî. Her ro yew bancî û bikuy. Enî tewşenî yew ca de bestenî, şonî yew kelbetan anî neguya jê. Destê yew de anceno, bareno, vano heyran mi nêdîyo, mi heyran nêdîyo. Vanî dindananê jê zî bancî. Ê eno ewnêno zehf dejeno. Ganî ganî anceno. Vano vindê mi dîyo. To dîyo e, veynda şay, veynda ay sêrbazî danî, vanî vano mi dîyo. Vanî vaje to kura dîyo. Eno vano, vano mi kora dî, mi dî rema û şi. Ney, vano cayê jê vaj. Ti cayê jê vanî vaj, ti cayê jê nêvanî, ma gilan dindanê to bîne ancî. Eno wira veyşan beno, xerqêno, gilan warzenî, vano tamam mi dîyo. To dîyo e. Vano mi vera dê, vano ez şona ana. Vano şima mi reyr meyrê. Ey vano tamam. Vano yalaniz ma to vera danî. Cenîya to, gedanê to, aqreba to ma hemîne dekenî hefs. Eger ti nêrî ma hemîne kişenî. Eno vano ney ney ez şona yena. Eno rayîrî ser nano şono gêreno vano ya Rebî ez înşallah mela ez go fekê a terh veyna. Ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra şono keneno şono zerê terh. Şono zerê terh ha ewta ha wêra ha ewta. Şono dekono manê a mara, ewnêno ki şayê mara wêra wenişte û vano ey însan, vano ti gilana hamey. Vano mi to ra va, ti wayîrê sozê xo nî, şima însanan şito kal werdo. Ti ma şikayet kenî, to ez şikayet kerde ney la? Eno vano ney. Esla vano, esla vano mi ti şikayet nêkerdî. Vano bo ne negûyî mi mendî, ne dindanê mi mendî. Vano hele guvdê mi ra bonî. Vano pêro derzîn dayê piro rêj kerde mi gilan to nêva. Ey vano çîyo la? Vano heyra, vano ay şaristano ke ez tede ya, a sûka ke ez tede ya, vano yew qiralê jê esto. Vano qiral nêweş kewto, vano halê jê çin o, birîna jê zor a, vano darû nişnî veynî. O vano veynda yew sêrbazî daw, o vano sêrbaz hamo va kî, va ay mêrdimê şayê maran dîyo, guvdê jê, purçê jê rût beno û sênê jê beno hay sênê bizan eyarê bizêkî. Heyra vano ez nêşîya zî, vano hamey mi kere zor be, o vano ez şîya banî, o vano ez veta. O vanî her ro mi kuenî, mi ra vanî, vanî Şahê Maran kura, vanî Şahê Maran goştê jê darûy birîna qral o. Û heyra, wullah mi ti şikayet nêkerdî, mi ti nêvat, hela ti xwu rê govdê mi veynenî se kerdo. Vano yalaniz, vano ez ê xwu rê ewta bena, heta mirena ez ewta bena. Vano gedê mi, cenîya mi, mêrdê mi zî pêro dekerdî hefs. Vato eke ti nêrî se ma în sera birnenî. Ma serê jîn dara kenî. Vano wa dara kî. Vano mi soz daw to, ez to şikayet nêkena, ez nêvana, wa ez ewta bena. Yalaniz xwu mi mefînê teber, ez ewta bena. Ey Şahê Maran dişmîş beno, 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 vano bo mi ra bo. Ti zaf yew însano baş î. Vano ti sozê xwu ser o vindetî. Vano ti însanê heqet a. Vano ez to rê yena. Yalaniz vano yew şartê reyde ez to rê yena. Yew vatişî reyde. Vano ti wexto şima mi benî wêra, şima mi kenî hîrê parçê. Yew, di, hîrê. Şima mi kenî hîrê parçê. Vano heme parço yew serê mi dekê niqra yew. Guvdê mi zî dekê niqra ortî, niganê mi zî dekê niqra hîrê. O vano adir fînê bin wa bigîr. Wexto girya, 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 vano ma tira vanî ronê jê, yanî donê jê. Wexto ku ay ser kewt, ti dîqet bikî ha. Wexto ku ay donê mi ser kewt, ti babo sêrbaz zano. Ti donê, ti ronê niqra yew yo, niqra hîrê degiş bike. Ha, çunkî kam ronê niqra yewî boro se, ay mêrdim beno hekîm, beno doktor, beno aqilî, her çî jê îlac o. Semedê ay way, ay ti bor a wa, î newrî. Wexto ke to girêna, bo sêrbaz yeno niqra yewî ra, ay ronê jê weno, ay ser kewto. Wexto ke ê we, ê niqra hîrina weno. Wexto ê niqra hîrina we, guvdê jê maseno, teqeno. Ti zî ê niqra hîrina bor, to rê beno şîfa, aqilî benî, heme çî Allah dano to. Ay wew e. Ver şanano ha ewta, ha wêra, ha ewta, ê dima şono o xatir marana wazeno, şono ha wêra, ha wêra, yeno niha. Yeno qral, huzurê qralî keno, vano ez hameya. Şima eno mêrdim ana kerdo, vano ez hameya. Ey gênî enî kenî hîrê parçê. Serê jê dekenî niqra yewina, guvdê jê dekenî niqra diyina, niganê jê dekenî niqra hîrina. O adir fînenî bin girêno, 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 girêno. Ey ay feqîr dişmîş beno, sêrbaz tikî wêre ra hera şono, leza lez yaxê ronê niqra yew yo, niqra hîrina gêno, lez lez degiş keno. Ey sêrbazî vindeto ki rindî bigirîyo, ay ronî boro, pey aqilî bo, andêne aqilî bo. Ey girêno, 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 hewnînî girya. Ey di qral goşt weno. Goşt weno, ey darû îlacê jê ay wexto senî weno, qral weş beno. Qral weş beno, sêrbazî leza lez niqra yewina de ay donê jê. Ma vanî don, yanî ronê jê, yaxê jê. Gêno weno. Senî ki o weno, ey wexto ki we, ay pêro bi zehîr, nigano, sêrbaz teqeno, hewayê bomba teqeno. O zî leza lez ê niqra hîrinan ay degiş kero. Senî ki weno, dinya jê a bena, çimê jê roşn benî, aqil beno, beno hekîmê loqma, hewa hekîmê loqma, çi vajo îlac vano. Aqilî beno. Ey qral weş beno, hewnîno o zî aqilî bi, qral vano ez zatan qral a, ti zî ewta mi rê wezîrî kenî. O sêrbazî zatan merd, gelê Zazaya, ewta mersela mi qedêna, her ziman ez gilan vana, ez eyro zî vana, ziwanê xwu rê wayirê bikê. Bo UNESCO vano kî, vano çand serrîna pey, heta bilmem çand serrîna pey ziwanê Zazayan qedê bi. Yazix nîyo ziwanê ma biqedîyo. Ma qedîm Anadolu de, beytarê Mezopotamya niha de ma qedîm halq î. Wa yew nêvaco ti Kurmanc î, ti Dimilî, ti Zaza yî. Ay wa çî çin o. Dimilî zî Zaza o, Zaza zî Dimilî yo. Dimilî Îranî, Hazar Denizin güney batısıyla wêra ra Yew bölge û ay merdimê ke wêre ra hamey, vanî Dimilî. Nek Zazay pêro yew î. Ma yew dest bî, ma dest pê xwu bidî yewna. Bew ziwanê ma qedêno, ziwanê pî ma qedêno, ziwanê ma ma qedêno. Çirî ziwanê ma biqedî? Wexto ke ma qalê nêkî ziwanê ma qedêno. Ziwanê kê zî şerefê kê yo. Tek qal. Hadê xatir bê şima, zaf zaf baş bê, manê başêk bê, ez şima hemînên serkewtiş wazena.